Almariwo TIPRA Sharok bathagi tungriya beskangni chongmarino kaplai khainani bagi oba haikeno nukjakha tini TIPRA Mothani bisingti West Twicholong VC andar Kadam chandra kami amchayo beskangni chongmarino kaplai khainani bagi krakhe koksa panda khailemani ro o panda khaitani phai manjak phaika Amarpur 42 assembly ni objecver Janok Jamatia te bini logi wo phai manjak phaika but comity ni chairman malindra kalai ti o kokrok wahino kasar kha o TIPRA Mothani sengkrakro o Kadam chandra kami amseni lukurokno o chongmarino kaplai khairi kangke TIPRA Sharokni mathai sokthai manani bagino Bubagra ni bisingti Beskango himjagi tongo hayakeba beskango phai tongo hai ni bahaino o TIPRA sakame amseni lukurokno kokocharumani hayakeba koksawi kalangmani ol mangliro o Bubagrani sengkarakro o kokrok bahaino sawi karangkha o kame amseni lukurokno TIPRA Sarok chana maikeri tongna nokri ongrorogino phayo obahikeno TIPRA Sarok kamanani beskango phai tongkha jeng o beskango chongmari kaplai khaimaniake TIPRA Sarok kamanani lamano thangino tongkha hai hini bahaino kok sawi kalangkha o TIPRA sa neta Hamjaknai ro sini TIPRA Mothani ongoi sini Bubagrani naharmung bini ideology abno sing jotono sini ideology sini je naharmung sini nangmani nino sing goswina lai tinio Kadam chandra parao sing o bhai sari phango sing buthumlai mangkha tai tinini asok phangni permission naino ang nong ni beskango ani je khawo tongmarokno wansungmani rokno nong ni thani ang sanai bara sake sing tinioro main sing phaimani ingkake sini beskango village council election tongo sini Bubagra sawo socio political somaj tai political no bo kaisa kanawo beskango socio political hinjago political ulo tongo boni bage abno sing kuila jotono sing srai ke sing buji khake hamnai boni bage akni kaklai maya boni bage sini samu sini wansokmu sini naharmung rok mahino kabang ma dol tongo borongni sai sing juda sing ongnani nangnai tai sing beskang BC no sing election nani sing oro phaimani main sing focus ma khlainai o sini Kadam chandra parani primary je bodol khajak tongmani sini comity karakong yangkake sing kuno somoy sing beskanga thangimiya Kadam chandra parani primary comity no ragriyawoi sini West Twicholong ni BC phanongthing regional phanongthing sing beskanga thangimani boni bagi puilawo ang koinai sini o parao primary bodol krak khlai sing basanani bagi ageo je saphano sing songlaikhya haipana tabo kunu jagao slainani nango abno poito samani tongkhaklai skang puila sini primary no krak khlai ti sanani bagi age primary khaja committee ni borok rono bang koinai tai o kamini joto okra sakra anisla wansok nai kereng sini oroni mani jara porasuna kereng ni tongnai borau mahino jotono suba lai nauni primary ne naus kang krak lai ti sanani bagi ang no koinai tai 2 number ang kake tini sing ward ni ongoi sing sini regional ni ongoi sing ward ongoi sing tini or kuthum lai mane panda klai pano obo bai simin ongya now primary ro mahino barbar now pal khlai parani borono ringai now taibo koksa lainani one shot lainani planning khlainani baskangni BC election tei now taibo kahangke one shot lainani bagi mahino ang nong ni thani koinai tai sini primary rauno tai ke sang koinai sini protect the primary wo sing je niyom tongmani ba sing mane tumhani samungno kaham ka sarnani bagi president vice president secretary assistant secretary of hierarchy sing member soho khlai sing masonglai phia sing mane tumhani primary sing je khamani ingkake sini kami sini parani hamkhrai sini development baskanga sing thangnani sini greater TIPRA leni samungno baskanga tlangnani bagi sing primary meeting sing makhau boni bagi parao jekunu samung phan phaitheng lamani phan phaitheng nini mane tubewell phan phaitheng kolni phan phaitheng o primary ni committee jara office bearer ubi tai member tongnai roknang koinai sudu o committee ni ubi tai member songnai ro simino jekunu parani hamkreni samungno sing direct
माने जों मांख्लायनाय नङियावै पारानि थाइबो सिख्ला काहाम काहाम Tangsalni salmario tipra sarok bathagi tungriya beskangni chongmarino kaplai khainani bagi oba haikeno nukjakha tini TIPRA Mothani bisingti West Twicholong VC under Kadam chandra kami amchayo beskangni chongmarino kaplai khainani bagi krakhe khopjak panda khaileimani ro o panda khaitani phai manjak phaika Amarpur 42 assembly ni objecver Janok Jamatia te bini logi logi wo phai manjak phaika but comity ni chairman malindra kalai ti o kokrok wahino kasar kha o TIPRA Mothani sengkragrok o Kadam chandra kami amsani lukurokno o chongmarino kaplai khairi kangke TIPRA sarokni mathai sokthai manani bagino Bubagra ni bisingti Beskango himjagi tongo hayakeba beskango phai tongo hai ni bahaino o TIPRA sakame amchani lukurokno kokocharubani hayakeba kokshawi kalangmani ol mangliro o Bubagrani sengkaragro o kokrok bahaino shawi karangkha o kame amchani lukurokno TIPRA sarok chana maikri tongna nokri ongrorogino phayo obahikeno TIPRA sarok kamanani beskango phai tongkha jeng o beskango chongmari kaplai khaimania ke TIPRA sarok kamanani lamano thangino tongkha hai hini bahaino kok shawi kalangkha o TIPRA sa neta Hamjaknai rok sini TIPRA Mothani ongoi sini Bubagrani naharmung bini ideology abno sing jotono sini ideology sini je naharmung sini nangmani nino sing goswina lai dinio Kadam chandra parao sing obai sari phango sing buthumlai mangkha tai tinini asok phangni permission naino ang nong biskango ani je khawo tongma rokno wansungmani rokno nong ni thani ang sanai bara sake sing tini oro main sing phaimani ingkake sini biskango village council election tongo sini Bubagra sawo socio political somaj tai political no bo kaisa kanawo biskango socio political hinjago political ulo tongo boni bage abno sing kuila jotono sing srai ke sing buji khake hamnai boni bage akni kaklai maya boni bage sini samu sini wansokmu sini naharmung rok mahino kabang ma dol tongo borongni sai sing juda sing ongnani nangnai tai sing biskang bisino sing election nani sing oro phaimani main sing focus ma khlainai o sini Kadam chandra parani primary je bodol khajak tongmani sini comity kara kong yankake sing kuno somoy sing biskanga thangi meya Kadam chandra parani primary comity no ragriyawoi sini West Twicholong ni BC phanongthing regional phanongthing sing biskanga thangi mani boni bagi puilawo ang koinai sini o parao primary bodol kara khlai sing basanani bagi agewo je saphano sing songlaikha haipana tabo kunu jagao slainani nango abno poito samani tongkhaklai skang puila sini primary no kara khlaiti sanani bagi age primary khaja committee ni borok rono bang koinai tai o kamini joto okra sakra anisla wansoknai kereng sini oroni mani jara porasuna kereng ni tongnai borau mahino jotono suba lai nauni primary na naus kang kara khlai ti sanani bagi ang no koinai tai 2 number ang kake tini sing ward ni ongoi sing sini regional ni ongoi sing ward ongoi sing tini or kuthum lai mane panda khlai pano obo bai simin ongya now primary ro mahino barbar now pal khlai parani borono ringai now taibo koksab lainani one shot lainani planning khlainani baskangni BC election tei now taibo kahangke one shot lainani bagi mahino angnong ni thani koinai tai sini primary ro no tai ke sang koinai sini protect the primary wo sing je niyom tongmani ba sing mane tumhani samungno kaham ka sarnani bagi president vice president secretary assistant secretary of hierarchy sing member soho khlai sing masonglai phia sing mane tumhani primary sing je khamani kake sini kami sini parani hamkhrai sini development bas kanga sing thangnani sini greater TIPRA leni samungno bas kanga tlangnani bagi sing primary meeting sing makhau boni bagi parao jekunu samungphan phaitheng lamani phan phaitheng nini mane tubewell phan phaitheng
कलनि फानो फायथों ओ प्राइमारि नि कमिटी जारा ऑफिस बियारार उबि ताई मेम्बर तंनाय रकना आं कयनाय सुदु ओ कमिटी नि उबि ताई मेम्बर संनाय राव सिमिनो जे कुनु पारानि हामक्रानि सामुंनो जों डाइरेक्ट माने जों मांख्लायनाय नंयावै पारानि ताइबो सिक्ला काहाम Tangsalni salmario TIPRA sarok bathagi tungriya bwskangni chongmari no kaplai khainani bagi oba haikeno nukjakha tini TIPRA Mothani bisingti West Twicholong VC under Kadam chandra amchayo bwskangni chongmari no kaplai khainani bagi karakhe koksa panda khailemani ro o panda khaitani phai manjak phaika Amarpur 42 assembly ni objecver Janok Jamatia te bini logi wo phai manjak phaika booth comity ni chairman malindra kalai ti o kokro wahino kasar kha o TIPRA Mothani sengkrak ro o Kadam chandra amchani lukurok no o chongmari no kaplai khairi kangke TIPRA sarok ni manthai sokthai manani bagino Bubagra ni bisingti bwskango himjagui tongo hayakeba bwskango phai tongo haini bahaino o TIPRA sakame amchani lukurok no kokocharubani hayakeba koksawi kalangmani ol mangpli ro o Bubagra ni sengkarak ro o kokrok bahaino sawi karangkha o kame amchani lukurok no TIPRA sarok chana maikeri tongna no korei ongrorogui no phaio obahaikeno TIPRA sarok kamanani bwskango phai tongkha jeng o bwskango chongmari kaplai khaimania khe TIPRA sarok kamanani lamano thangui no tongkha hai hini bahaino kok sawi kalangkha o TIPRA sa neta Hamjaknai rok sini TIPRA Mothani ongoi sini Bubagra ni naharmung bini ideology abno sing jotono sini ideology sini je naharmung sini nangmani nino sing goswina lai tinio Kadam chandra parao sing o bhai sari phango sing buthumlai mangkha tai tinini asok phangni permission naino ang nong ni bwskango ani je khawo tongma rokno wansungmani rokno nong ni thani ang sanai bara sake sing tinioro main sing phaimani ingkake sini bwskango village council election tongo sini Bubagra sawo socio political somaj tai political no bo kaisa ka nawo bwskango socio political hinjago political ulo tongo boni bage abno sing puila jotono sing srai ke sing buji khake hamnai boni bage akni kaklai maya boni bage sini samu sini wansokmu sini naharmung rok mahino kabang ma dol tongo borongni sai sing juda sing ongnani nangnai tai sing bwskang BC no sing election nani sing oro phaimani main sing focus ma khlainai o sini Kadam chandra parani primary je bodol khajak tongmani sini comity kara kongyang kake sing kunu somoy sing bwskanga thangi meya Kadam chandra parani primary comity no ragriyawoi sini West Twicholong ni BC phanongthing regional phanongthing sing bwskanga thangi mani boni bagi puilao ang koinai sini o parao primary bodol kara khlai sing basanani bagi ageo je saphano sing songlaikhya haipana tabo kunu jagao slainani nango abno poito samani tongkhaklai skang puila sini primary no kara khlaiti sanani bagi age primary khaja committee ni borok rono bang koinai tai o kamini joto okra sakra anisla wansoknai kereng sini oroni mani jara porasuna kereng ni tongnai brau mahino jotono suba lai nauni primary na naus kang kara khlai ti sanani bagi ang no koinai tai 2 number ang kake tini sing ward ni ongoi sing sini regional ni ongoi sing ward ongoi sing tini or kuthum lai mani panda khlai pano obo bai simin ongya now primary ro mahino barbar now pal khlai parani borono ringai now taibo koksab lainani one shot lainani planning khlainani bwskangni BC election tei now taibo kahangke one shot lainani bagi mahino ang nong ni thani koinai tai sini primary ro no tai ke sang koinai sini protect the primary wo sing je niyom tongmani ba sing mane tumhani samung no kaham ka sarnani bagi president vice president
सेक्रेटारि एसिस्टेंट सेक्रेटारि अफ हायरके जों मेम्बार सह खालाय जों मा संलाय फिया जों माने तमनानि प्राइमारि जों जे खामानि इंकाके सिनि गामि सिनि पारानि हामख्राय सिनि डेभलपमेन्ट बसकाङो जों थांनानि सिनि ग्रेटर त्रिपुरा लेनि सामुंनो बसकाङो तलांनानि बागै जों प्राइमारि मिटिं जों मा खाव बनि बागै पाराओ जेकुनु सामुं फान फायथों लामानि फान फायथों निनि माने टिउबवेल फान फायथों कलनि फान फायथों अ प्राइमारिनि कमिटि जारा ऑफिस बियारार उबि ताई मेम्बार तंनाय रकनां कयनाय सुदु ओ कमिटिनि उबि ताई मेम्बार संनाय राव सिमिनो जेकुनु पारानि हामख्रायनि सामुंनो जों डाइरेक्ट माने जों मांख्लायनाय नंयावै पारानि ताइबो सिक्ला काहाम Tangsalni salmario TIPRA sarok bathagi tungriya beskangni chongmarino kaplai khainani bagi oba haikeno nukjakha tini TIPRA Mothani bisingti West Twicholong VC under Kadam chandra amchayo beskangni chongmarino kaplai khainani bagi krakhe khopjak panda khaileimani ro o panda khaitani phai manjak phaika Amarpur 42 assembly ni objecver Janok Jamatia te bini logi wo phaimanja phaika but comity ni chairman malindra kalai ti o kokrok wahino kasar kha o TIPRA Mothani sengkragra o Kadam chandra amsani lukurok no o chongmari no kaplai khairi kangke TIPRA sarok ni mathai sokthai manani bagino Bubagra ni bisingti Beskango himjagi tongo hayakeba beskango phai tongo hai ni bahino o TIPRA sakame amchani lukorokno kokocharubani hayakeba kokshawi kalangmani ol mangriro o Bubagrani sengkaragro o kokrok bahino shawi karangkha o kame amchani lukorokno TIPRA sarok chana maikri tongna nokri ongrorogino phayo obahikeno TIPRA sarok kamanani beskango phai tongkha jeng o beskango chongmari kaplai khaimania ke TIPRA sarok kamanani lamano thangino tongkha hai hini bahino kok shawi kalangkha o TIPRA sa neta Hamjaknai ro sini TIPRA Mothani ongoi sini Bubagrani naharmung bini ideology abno sing jotono sini ideology sini je naharmung sini nangmani nino sing goswina lai dinio kodam chandra parao sing obai sari phango sing huthumlai mangkha tai tinini asok phangni permission naino ang nong biskango ani je khawo tongma rokno wansungmani rokno nong ni thani ang sanai bara sake sing tini oro main sing phaimani ingkake sini biskango village council election tongo sini Bubagra sawo socio political somaj tai political no bo kaisa kanawo biskango socio political hinjago political ulo tongo boni bagai abno sing kuila jotono sing srai ke sing buji khake hamnai boni bagai akni kaklai maya boni bagai sini samu sini wansokmu sini naharmung rok mahino kabang ma dol tongo borongni sai sing juda sing ongnani nangnai tai sing biskang bisino sing election nani sing oro phaimani main sing focus ma khlainai o sini Kadam chandra parani primary je bodol khajak tongmani sini committee kara kong yankake sing kunu somoy sing biskanga thangi meya Kadam chandra parani primary committee no ragriyawoi sini West Twicholong ni BC phanongthing regional phanongthing sing biskanga thangi mani boni bagi puilao ang koinai sini o parao primary bodol kara khlai sing basanani bagai ageo je saphano sing songlaikha haipana tabo kunu jagao slainani nango abno poito samani tongkhaklai skang puila sini primary no kara khlaiti sanani bagai age primary khaja committee ni borok rono bang koinai tai o kamini joto okra sakra anisla wansoknai kereng sini oroni mani jara porasuna kereng ni tongnai borau mahino jotono suba lai nauni primary na naus kang kara khlai ti sanani bagai ang no koinai tai 2 number angkake tini sing ward ni ongoi sing sini regional ni ongoi sing ward ongoi sing tini or kuthum lai mane panda khlai pano obo bai simin ongya now primary ro mahino barbar now pal khlai parani borono ringai now taibo koksab lainani one shot lainani planning khlainani baskangni BC election na tei now taibo kahangke one shot lainani bagi mahino ang nong ni thani koinai
tai sini primary rauna tai ke sang koinai sini protect the primary wo sing je niyom tongmani ba sing mane tumhani samungno kaham ka sarnani bagai president vice president secretary assistant secretary of hierarchy sing member soho khlai sing masonglai phia sing mane tumhani primary sing je khamani ke sini kami sini parani hamkhrai sini development bas kanga sing thangnani sini greater TIPRA leni samungno bas kanga tlangnani bagai sing primary meeting sing makhau boni bagai parao jekunu samungphan phaitheng lamani phan phaitheng nini mane tubewell phan phaitheng kolni phan phaitheng o primary ni comity jara office bearer ubi tai member tongnai roknang koinai sudu o committee ni ubi tai member songnai ro simino jekunu parani hamkreni samungno sing direct mane sing mangkhlainai nong yawi parani taibo sikla kaham Tangsal ni salmari wo TIPRA sarok bathagi tungriya bwskangni chongmari no kaplai khainani bagi oba haikeno nukjakha tini TIPRA Motha ni bisingti West Twicholong VC under Kadam chandra kami amchayo bwskangni chongmari no kaplai khainani bagi karakhe koksa panda khailemani ro o panda khaitani phaimanjak phaika Amarpur 42 assembly ni objecver Janok Jamatia te bini logi wo phaimanja phaika but comity ni chairman malindra kalai ti o kokrok wahino kasar kha o TIPRA Motha ni sengkrak ro o Kadam chandra kami amseni lukurok no o chongmari no kaplai khairi kangke TIPRA sarok ni mathai sokthai manani bagino Bubagra ni bisingti bwskango himjagui tongo hayakeba bwskango phai tongo hai ni bahaino o TIPRA sakame amchani lukorokno kokocharubani hayakeba koksawi kalangmani ol mangpli ro o Bubagra ni sengkarak ro o kokrok bahaino sawi karangkha o kame amchani lukorokno TIPRA sarok chana maikeri tongna no kori ongrorogui no phaio obahikeno TIPRA sarok kamanani bwskango phai tongkha jeng o bwskango chongmari kaplai khaimania ke TIPRA sarok kamanani lamano thangai no tongkha hai hini bahaino kok sawi kalangkha o TIPRA sa neta Hamjaknai ro sini TIPRA Motha ni ongoi sini Bubagra ni naharmung bini ideology abno sing jotono sini ideology sini je naharmung sini nangmani nino sing goswina lai tinio Kadam chandra parao sing o bhai sari phango sing buthumlai mangkha tai tinini asok phangni permission naino ang nong ni bwskango ani je khawo tongma rokno wansungmani rokno nong ni thani ang sanai bara sake sing tinioro main sing phaimani ingkake sini bwskango village council election tongo sini Bubagra sawo socio political somaj tai political no bo kaisa ka nawo bwskango socio political hinjago political ulo tongo boni bagai abno sing puila jotono sing srai ke sing buji khake hamnai boni bagai akni kaklai maya boni bagai sini samu sini wansokmu sini naharmung rok mahino kabang ma dol tongo borong ni sai sing juda sing ongnani nangnai tai sing bwskang BC no sing election nani sing oro phaimani main sing focus ma khlainai o sini Kadam chandra parani primary je bodol khajak tongmani sini committee karakong yangkake sing kunu samoy sing bwskanga thangi meya Kadam chandra parani primary committee no ragriyawoi sini West Twicholong ni BC phanongtheng regional phanongtheng sing bwskanga thangi mani boni bagi puilao ang koinai sini o parao primary bodol krak khlai sing basanani bagai ageo je saphano sing songlaikhya haipana tabo kunu jagao slainani nango abno poito samani tongkhaklai skang puila sini primary no krak khlai ki sanani bagai age primary khaja committee ni borok rono bang koinai tai o kamini joto okra sakra anisla wansok nai kereng sini oroni mani jara porasuna kereng ni tongnai brau mahino jotono suba lai nauni primary na naus kang krak lai ki sanani bagai ang no koinai tai 2 number ang kake tini sing ward ni ongoi sing sini regional ni ongoi sing ward ongoi sing tini or kuthum lai mane panda khlai pano obo bai simin ongya
नाव प्राइमारि राव माहायनो बार नाव पाल खलायै पारानि बर'नो रिङै नाव ताइबो कक्साब लायनानि वानसक लायनानि प्लेनिं खालायनानि बसकांनि बिसि इलेक्शन तैयै नाव ताइबो काहांके वानसक लायनानि बागि माहायनो आं नंनि थानि कयनाय ताइ सिनि प्राइमारि रावनो ताइके सां कयनाय सिनि प्रत्येक प्राइमारि वो जों जे नियम तंमानिबा जों माने तमहानि सामुंनो काहाम का सारनानि बागै प्रेसिडेंट वाइस प्रेसिडेंट सेक्रेटारि एसिस्टेंट सेक्रेटारि ऑफ हायरकी जों मेंबर सह खलाय जों मासंलाय फिया जों माने तमहानि प्राइमारि जों जे खामानि काके सिनि गामि सिनि पारानि हामख्राय सिनि डेभलपमेंट बसकांगे जों थांनानि सिनि ग्रेटर त्रिपुरा लेनि सामुंनो बसकांगे तलांनानि बागै जों प्राइमारि मीटिंग जों माखाव बनि बागै पाराओ जेकुनु सामुं फान फायथों लामानि फान फायथों निनि माने ट्यूबवेल फान फायथों कलनि फान फायथों ओ प्राइमारिनि कमिटी जारा ऑफिस बियारार उबि ताई मेंबर तंनाय रकनां कयनाय सुदु ओ कमिटीनि उबि ताई मेंबर तंनाय राव सिमिनो जेकुनु पारानि हामख्रायनि सामुंनो जों डाइरेक्ट माने जों मांख्लायनाय नंयावै पारानि ताइबो सिक्ला काहाम